Look at that. Amigos, me encuentro en uno de los lugares más magníficos, en mi opinión, de México y del planeta. La majestuosa Cascada de Basaseachi, en el estado de Chihuahua. Ahorita, hace rato estábamos ahí en el agua de con krill, pero esta cascada, amigos, es increíble. Mis planes son venir allá abajo, a ver, déjenme por ahí, por ese rumbo de ahí en ese bosque, hacer un refugio, un bivac, como tipo, pues no cabaña, ¿verdad? Pero hacer un refugio que me va a tomar varios días, o en alguna parte accesible. No sé si haya acceso como yo pienso, pero en alguna parte accesible de ahí abajo quisiera yo hacer un refugio, ¿verdad? Entonces pues aquí estamos. Hacía muchos años que no vine y acampamos cuando era niño, acampamos ahí abajo, y luego después cuando estaba en la preparatoria, tenía como 15, 16 años por ahí, volvimos a venir otra vez. Y bueno, he acampado ahí arriba, en esa parte de ahí, ¿verdad? Y también hemos acampado acá abajo, ¿verdad? Entonces, la verdad, esto es una maravilla. Estoy muy contento de estar aquí. Ahorita llegamos muy tarde, casi no hay luz y está chispeando, como que está lloviendo. Vamos a venir mañana, con el favor de Dios, hay mejor tiempo, y vamos a proceder bueno, vamos a acampar por aquí en algún lado. Hoy mi amigo y yo que estamos. Adam, voltea. Hey, Adam. Are you cold? Pretty cold. Yeah. Okay, mi amigo de Polonia que conocí ahorita ahí en Krill. Y pues aquí nos hemos juntado para realizar un par de aventuras aquí mientras él se va. De aquí va a la Ciudad de México y tiene él como 3 o 4 semanas viajando aquí en México. Y pues bueno, pues fue buena idea el venir para acá. Y pues aquí estamos, la verdad estoy muy contento, ¿verdad? Y quise presentaros este magnífico lugar. In dark. Where are you gonna be camping tonight? Somewhere around there. Okay. No, or you see the town over there? Yeah. In Basaseachi. So don't worry about it. Okay. It's not a big deal. You see some people over there? Down there? Yeah. Did you hear some people? No. Maybe hidden in this pine tree. Well, this place is gonna be my playground for a while. You know, as long as I can walk. I've been doing some nice videos around here, man. Yeah, well, like I said, the waterfall, that's nothing compared to. You need to watch the videos on YouTube, yeah. So you see what I mean, okay? That's like the weakest, like you will ever see it. It gets like so thick and sometimes yeah. Even 2 waterfalls, like one on the side, yeah. Because so much water coming from the creek. Wow. Sounds great. Yeah, there's a lot of exploring to do around here. It's amazing. So I want to be somewhere around there. See if I can focus. There's a bunch of people there. Yes. Yeah. What do you think? Beautiful. Isn't that awesome? Beautiful.